Kei te paroparo haere te nui o ngā tāngata e petipeti ana, koirā te kī mai a ngā rangahau a te Tari Taiwhenua. Engari he ai ki a Papa Naahi nō Hāpai Te Hauora Tāpui, me kaua tātou e noho noiho, ahakoa te pai o ngā tatauranga nei. Kai te harikoa te marea, engari, tāria ake kia maroke te rautapu. Ahakoa ka heke te tatauranga, haere tonu te mate. E ai ki ngā tatauranga, 850 miriona tāra i whakapauria ki ngā mīhini petipeti i tēnei tau. He hekenga paku tērā mai te tau kua taha atu. ā, he hekenga mā te 10 paihēneti mai te tau 2007. Ahakoa he rongo pai tēnei ki te nuinga, he kōrero whakatūpato tā Hāpai te Hauora Tāpui. Kaua tātou e pōhēhē he kua mutu tēnei mate, nā te mea, ā, ko, mō te nuinga o Ngāi Māori e mate pētipeti ana, ā, kaua e haere ki ngā ratonga awhi. Tā mātou hāngai o Hāpai te Hauora Tāpui, ā, kia pakari tonu te, te tū, kia pakari tonu te titiro i tēnei kaupapa te mate petipeti ki runga i ō tātou whānau. Ahakoa te wero o tēnei ratonga āwhina, kia tū māro, tū hītararī te marea ki te haukoti i te raru nei, kai te mōhio pai a Hāpai Te Hauora Tāpui me pēhea te ahu whakamua. Ko tā mātou nei mahi kia whakaitia ngā mate, ā, ngā mihini petipeti i roto i a tātou nei hāpori. Kai te tautoko te kāwanatanga i taua rautaki. Kua tukuna mai e rātou he, he pūtea anō hei āwhina nā mahi ārai atu te mate petipeti nei. Ā, koinei te, te mihi o Hāpai Te Hauora Tāpui. Kua tutuki te pae tata, engari ko wai ka mōhio he aha kai tua o te pae tawhiti? Heta Gardiner, Te Karere.